Aba MCA korwase kaunti ya Nyamira koligereria nganeyo asobo imekegima erio komanya oboena sebore asibo igaganirie egatiaba obisa korugosaba obisa korwase Wizara Ya Afya awetiya gosego tenena emeremo erio kwena nalibaga obotuki wemekegima gokorwa Cheche to nanyo muhimu kinena nko impeach mole governor buna mwate betena ki ali saini omuntu kurukwe chief officer ali saini nonye na amagwasiri ya gavana Nyaribo mparo babwenerete ko koregasi yabo lakini batali gasi baimukire mpaka bono bachakira obonyomba ibole Nyamira naye nyomba kyukuru ayenku alenga tole wani inyo gwacholete professionals bakoregasi bae ample time bakoregasi ugusange mpaka mbali go deliver bairanie ese bunge ya Nyamira ejuere county assembly orangel chemsio batena ki omuntu ubona na machorete nchena irete professional yaje nale qualified go koregas taisanereti obaire igalia ese county assembly buka omuntu akoro vetting inyo taisani abe kusiko governor tapwa tinguru cyokubute omwaziri ataetereti county